Yok yok, onun şeyi başka. Ben her geldiğimizde kızlar atıyor biliyorsun. Öndeki abi sen çekme diye dalga geçiyor benimle. Kamera da seni çekiyor diye. Nerede? Ne zaman? Bugün. Onu yakala ya. اللهم ربنا ورب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد
Anneciğim o kremi getirir misin kızım? Gel. Kapat hadi çekmeceyi. Teşekkür ederim.